To pini nanglitum aphan nangchopha ateng pen pherangke klem nangkok atum kevang apot itum ahin pen nelitum songthong mate KFA, KNYC lapen KYA asong ahin pen nanglitum aphan kero piparpiklo. Ahok lo, Karbi Anglong along ke issues amukha puke, burning issues puke dopiklo. PGR, VGR pen chenglok, akaprek kaprek lapuson do-ikpiklo. Laso angbong setame non la bill kelongle mate payment kipipe ta isi kethedung alam lo. Athe nanglitum chinipo, Karbi Anglong Autonomous Council pen non nangcharidetlo pu pen ke, BJP nangcharidetlo pu pen ke, alanglitum pachethanglo, sabka saath, sabka vikas pusonsi alanglitum pachethanglo. Mo setame non ilitum mate Karbi Anglong arat kopilo ketheklong ke, keplang atumsi vikas chap kedukdet kevoidet, inglong aso atum ke non puta alanglitum abangke avinas asonsi manloklo. Lasi ahok lo, Karbi Anglong along abangke issues puke dopik, lapen song laputa dopik, anuttin kaningje kangtung lapuson dolo. Setame Karbi Anglong Autonomous Council kopi koson pen alanglitum aphan akeng ari rakrai lapusonsi manikdetlo, mate rat ahongjai along bang ahedetlo. Bonsetame nelitum abangke chechak dorlo, choklo labangso jutang abangke pu matha pensi pini nanglitum athengno vang nangkoklo. Nanglitum chini tahai lo, Karbi Anglong along abangke aningkanvang ta first half, second half lapuson nangkelo do. Non 2024 setame first half apharman ke 200 crore nangle-etlo, labangke June 24 achiklo lo, lason thakthaksi second half mate lake final bill lo, October 4 achiklo nangle-etlo. Bonsetame non nelitum thekdam longji, rong atok anu ta hadak ke badu aphan kipipon lapuson avelang. Kipipon do tahai mene, komane keplang kephi pen chenglok, komane Jain Agarwal atum aphan. Mane Karbi atum aphan ke, ke-ongdung atum aphan 90% arat atum aphan pini arni ta ilitum kipipon theklongledetlo. Sai jokje non lahai contractor atum kopilo keman nang ke asomar atum aphan school fees kipiji aphan ave, tuition fees kipiji aphan ave, lapu-an chot kali, keso kachelangji aphan, dawai daru kachinam aphan ta avedetlo. Sai jokje la pharo pho suri isi vet setame komane politician mate rat chari asong japo alongsi alanglitum patebok nangkoklo. Lapu-an angdenglo, lapu-an chot kali. Karbi Anglong ke economy ahin langdam pulo tangte 70% ke contractor atum ahin pensi economy ke latum abang kaiketa nangpabarbomlo. Non ilitum langdam sinang, Karbi Han Bojar puno nimarli atum setame hadak along customer ing-arveng asonsi thekdam longlo. Kopi pulo ma, hadak along abangke bill lapuson pi-edet ajoinesi Han Bojar puno akaprek kaprek khiti kula ta ing-arveng asonsi ilitum thekponlo. Lasi ladak along abangke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council, CEM ke haimun karju kangtung abangke 400 crores a-bill konatsi dam-iklaplo. Komatsi chopanglimdetlo, komat aridengsi damlaplo, komat roja maharaja aridengsi damlaplo. Labangso aputhak abangke Tuliram akehai setame Karbi Anglong angkangpi Karbi Anglong arat aphan tha media ahin pen puno rat ahongjai along alangli lamvoi chipivek nangji, jongsi chipipiklo patangte nelitum matha nangkokpo je labangso sorkar ke lake rat apharman kali. Alanglitum jongjung apharman jongjung kachingthur kachelangji donrap asorkar pusi nelitum pu nangkokpo lapen lason angdeng nanglerok. Jongsi prapjin pen rat ahongjai along alanglitum ko 4 crore lake angtheklo, lake Hill Areas Department pen kevang alu-iklo. Lasi la 400 crore konatsi kapanglimlap ma, konatsi pidamlap ma, mate non election, Bihali election along tong vardamlap ma, labangso angthek abang alanglitum chepaklang-ik nangpo. Jongsi chepaklangkle, prapjin chepaklang-iklo tangte rat setame lapuson asorkar ingsai nangpo lapen kevangji nang assembly election along abangke rat atum setame lapuson asorkar ne rong padukdedetsi neli ahin pen rong sokona chuni. Diversion dolo. Non lapen puseme, non for example, just like, non alangtum KC a-team pen, Karbi Anglong team pen non ke election aphan ke campaign kan a-group group dam la nanglitum theklong lake. Lasi lahai do-an pen ke lake isi pulo ke ho, isi mismanagement pupo lapen pulo ho, misuse of the public fund. In short, corruption mo. Lasi neli chetheklonglo pu pen, non ke kosonlo pipe ho. Apo jongsi henodaklo pulote, halaso ahemtun aphan ke, ahemtun masi pupo, timung ahem masi kok dei. Apotsi non inut a-corruption ajoine pen, inut misleading pon, inut misuse pon ajoine pen non ke a-party pen masi non ke jongnam nangkokpo. Apotsi neli puji ke lalo. Aphrang Congress ahut ko-ansi crisis ma, non ke lapen triple ba lapen phan phli nang crisis sulo monit no. Aphrang ke kosonlo ho, Monit atum construction si klemlo pulote, construction si work order si longlo pulote, nangli ajuntu la financer atum ta ne nangpinpo pu, financer pidun kachithi. Non BJP government ke nangli work order le chepaklang ham sitame contract pulote businessman atum ta pen financer ta phereset. Kopi department lo sena job nai. Lasi lake isi failure lo BJP atum si kono bako. Lasi jongsi nelitum nangpu pen jongsi chelar thek pulote cha mesen lo. Ako jongsi chelar le pulote lam so se si rat atum aning pungbompo lalo. Pang pen nangli pu dola, Teron Sapong abang. Alangli laso aputhak abangke akam tangte pinlang pu pensi bill longledetpo. Lasi konatsi tangte ma, la do-an ave ana Karbi contractor atum tong tangte laplo ma? Hala J N Agarwal tong alanglitum tong complete chotlo ma? Labang arju nangkokpo. Only Karbi atumsi patta kam patangtedetlo ma? Non tribal atum kam patang laplo ma? Labang arju nangkok. Lapen Karbi Anglong aphan ke aningkanvang ta HAD department mate Hill Areas Department pen ke annual budget SOPD pu pen ke annual budget pen nanglo-ikbomlo. Akuti kuti a crore ta nanglobomlo. Setame pi-un-edet athe abangke mo pen hejok nangpulo. Pu Timung kehai abang setame Karbi Anglong ke financial mismanagement dokok apotlo. Pining asengkan mate pining dihin aningkan aphan pipedetpo. Pachuning a-liabilities lapuson kipipe dopiklo jo. Apor ateng pen piponpedet. Konane atangka nane rong ajilong divert-idet, konane kijuidam divert-idet, lapusonsi nangmandetlo amat. Inut abahini atum renglo mene sa ke-ongdung. Rat aso abangke pini ke nangkechipo dokdok lapusonsi nangmanlo. Pu parlamlo Karbi Anglong to, Karbi Anglong ke non nai economic crisis thepik anlo lapen lapuson liabilities le do-ikbomlo putangte Karbi Anglong Autonomous Council ma setame arnisi ke bankrupt detji pusi neli ahin pen ke ipudam kangtung. Pong pen nangli pu alam lo, je hala work kam tangte ko pen pidet pu di. Laso apot ke hala ilitum nang tame arjulong lo chinipo, Hapjang to Rongplimplam atovar. Lake ketang pen le full ke kolai kali lo, lake nangtum an chinilo. Hapjang to Rongplimplam atovar juntu la bypass sedang paluchok atovar ke hopta isi angbong pensi completion report pidet pen bill ole date hopta isi 17 kilometer 1 week angbong tangji ma tangne ma lake nangtum chinilo. Lasi CM laso reply kipi je juntu la kam ketang tepin hansi pipedetlo, lapen tang kam ketang hansi picholo kam ketang han pi-un-edetlo. Lapen tu, lapen aban ban hala ningkan kep aphrang akam ketang tangthe langnamdetlo singje ke di. Birla nangtum inut je, Birla jan jan si hundem lote, hala nelitum rong atovar PWD lo ke 2023, 22, 23 si klam tanglamlo, pini arnam pin menongle. Aban ilo lake ningkan hini kethom aphrang. Contractor hadak neli chinilo, financer hadak neli chinilo, komatsi klem hadak lake neli chinilo. Ketang-et non ke gari chelat phun ta pini arnam pin menongle. Neli CM kaham ta laso regarding bot, la amde men pusi hala abangke juntu keklem abangke ne inut organization apot, nephan nangrap, ne rap ne jibon pusi alang ne han chokha si han pulo. Nanghangpi rin tha pu regarding ne laso apot alangli statement pidet pen theklongsi alangli han message lolo laso apot. Lasi tovar chepekji aphan pu commitment lapen tovar chepekji aphan pu alam ke ningjejedet te pusi neli matha. Pen hethai nang arjing tu. Penang an BJP workers Bangso alam aputhak abangke Karbi Anglong Autonomous Council lapen BJP klembang atum hala amethang mata longle. Alangtum amethang mata kaningri saidelo. Facebook along nelitum theklongbomlo ke. Lapen ground reality chini ingtungduk pulo tangte arnisi ba apor chulai ra nelitum along nangdunnon, nelitum homosti nangpon-ikpo. Nana homosti mangjapon-ik, konatso homosti ma longle, lapuson nangpaklang-ikpo. Bill kelongle pu abangke ilong longni homosti pulo, Karbi Anglong 26 homosti abangsi longle enlo. Lahei ko mane Congress atum le longle chot, mane individual atum le longle pulo. Even BJP atum an setame ke-ongdung atum abangke longle lapusonsi dolo. Lapu-an chot kali, ajahak atum le rong aso atum abangke party workers atum abangke sarpimar group atum along, self help group alongsi alanglitum ke keram pen kam ke. Setame non abangke bill abangke pipedetlo, alanglitum ahem ke non abangke kachijor nai puson angdeng si dolo. Ajahak atum abangke amethang gari motor kachijor nane bondhok chipidet lapuson aduiklo. La nangdenglo jo la nangkele. Seta ladak theklongji atum abangke akam tang pameme atumsi bill olai atum abang suk thang. Lasi ake la CM abang pulo akam tangte ajoine si bill pipedetlo pusi alang ahin pen ke bor itai pi. Mo pen semi nelitum non abangke akam tangte pinpin atum ta dolang ta bill longlo. Mo pen nelitum pul mati. Hemtun si chelang-etlo pulote monit atum non ke kerengji aphan sungpik hangchanglo. Pi apotsi sungpiklo pulote economic lasonsi kepadownlo council atum. Alangtum pensi non ke koson pe ho. Monit atum alangtum aphi dun kri atum ansi monit ke rengchot nangpo. Ba rengchotlo. Neli kaningje kangtung abang le kangtung lo personally kejong pu kali. Seta lake Karbi Anglong arat don seme chinilo. Je BJP, specially BJP council along nangnelo pu pen ke nangli son ilitum, ilitum ason son chongdapdun atum dei. Contract aso asap cheklangdun non atum ke rengdun thai vidalo. Neli isi department office atum damlo, government office along. Hala dak sitame inut officer si lasonsi neli la nangthakdunlo. Je Timung saho nelitum nang ke lu office abang ke lu do nang pathu chon chalo pusi. Ko-ansi kenangji alam ma. Nelitum nang ke office abang ke sai suhi nang maripo. Suhi man nang mari tanglo jo ketanglo pulote. Akam de pulote lu do si pathu cholo pusi. Aphrang phrang government ahut ke self help group aphan aso asa akam kepekdun. Mane, organization monit atum aphan rong aso aphan isi hini akam pekdun. Mane, group ne rang ko hodom aphan kam manage pidun. Mane asonsi, thakrai sap sap so thakrai pen semi nelitum kam pipo. Bang poisa channel te aning arong nangchipipo, nimarli atum sarpimar sema group vangpo, san nangjun dekang po nangjun dekang atum office dum bi-o seta. Non asorkar ke nelitum ke ludu kepathu anapar nelitum office along chet nelitum ke klem un-e pusi. Amatsi neli bang arjulok people asar ason ke, amatsi 90% a-works ke, specially PWD along 90% a-works ke inut vet mane si klemdet pusi nangthak. Tangte laso lapeng pada lake pom ilitum doran song kan yesi mandal. Hemtun isi, department ba hemtun isi si contract klemchot ko ateng nako. Kedamtang 2022 lapen pining het nangtum, witness doji, CM sir, PWD engineer an don kehang ahut. Dei, Joysing Doloi along kehang ahut je, kam ke ka kam mesen nangji, payment piji pu alam alang chechak. Seta 2022 aningkan pen alangli ke chechak pining tame chechak le thotlo, ta PWD apoi, PWD ke payment longle mejok ta. Payment long ke inut banghini chot. Alangtum chechini mate, ong mo pen pu bang ajian atum, dei, mane hala, pi ha glass corner atum, hajong si payment longchot. Karbi Anglong along poisa nangkelele kali. Isi manghumeme ke lalo ho, 2019 and 20 ase, financial year aningkan ahut. 736 crore. Specially Karbi Anglong aphan tangka nangkele. La-an atangka nangle pulote Karbi Anglong ke monit atum chingthur pikpik nangji pu la lapen kam chiklang same payment longle pu ningje athai dani bolo. Seta pini council atum aphan specially non ke, single window cholo apot akehai Doctor Tuliram Hanse arju nangkokpo. Karbi arat nangli rat pini pi pusi duk arelo. Lapen Karbi Anglong la-an atangka nangkele konatsi nangli polut ponlaplo. Pini ili EM aphan cheput hai ave, MLA aphan cheput hai ave, MP aphan cheput hai ave. Pini Karbi Anglong apuru ke single window apotsi, single window ahin kukmal lo pulote CEM aphan cholo. Apotsi neli ahin pen CEM aphan karju kangtung lapen alangli pen kachini kangtung ke Karbi Anglong atangka kuti kuti nangkele nangli kopisi klemlo si neli kachini kangtung. Ongdung atum ningjelo development olo. Development ke tovar bonai chole development kali. Hem kim chole development kali. Nangli rat jongsi rengre pote mo laso tovar ingram taming. Nangli rat jongsi monit helat, nangli rat jongsi halaso atovar helat un-edetlo pote halaso tovar ke moring sangji. Lasi development nangli jong klem pote rat kenangji aphan nangli atovar si pitha. Pini ongdung organization atum lapen pini ongdung, pulopi ho, political party atum, opposition party atum. Mane thebang si klem keningjelo pulote hem kangsam ke beng. Ther phun nangji. Lasi alangli kipu ke aphrang phrang ke ASDC akah ke chipu, chirui tim, chirui dam nangnelo pusi pupu. Seta pini ke Karbi Anglong halaso ko-an si keheno ma la-an so si Karbi Anglong heno lang. Lasi kachopanglim lapen hemtun isi chodet lapen perar si chodet asorkar abangke ingkir ingno si neli kepu kangtung. Lasi nelitum laso angthong pen akemang abangke lahenlo. Karbi Anglong abang economic crisis lapuson si dokoklo. Aphrang ke council along ta ilitum theklongji. Contractor atum ta kedam abang dopik lapen haladak athengno malom council adonri athengno ta hotel lapuson do. Non hadak along ta customer lapuson avidetlo lapen council atum hadak contractor puno, rat asu puno kedam ing-arveng lapuson si theklong. Athema alanglitum seletlo. Ilitum thekdun longlo. Ajahak atum abangke lahai bill aphan kachehela, alanglitum sandal ari dakrang dakrang lapuson amanlo. Lapuson chot kali. Alanglitum hala, pilo popo. Sandal ana konlap asonsi manlo jo. La anang dengsi nangkelelo. Lasi nelitum ahin abangke kachiningriji mate kepuji abangke Tuliram Ronghang akehai aphan abangke je prapjin pen pending bills an abangke Karbi do-an atum mane clear lap nangpo. Ladak party pu alam nanglo, BJP atum mane pinangpo, Congress atum mane pino, komane APHLC atum mane jongsi contract kechoklem do ta, halatum mane pilam nangpo. Muthe akur abangsi lang nangpo. Jain Agarwal kalidet nangpo, komane a Teron tho, komane a Timung tho, kopine ta, Rongpi ta, halatum aphan pu tang akur lo pu laku Karbi kur phop lo tangte pilap nangpo pusi nelitum ahin pen ke alangliphan kachiningri pado ponlo labangso pherangke amei pen. Lapen PWD along 90% works, 90% ke la ladak si klemdetlo ke lake. Neli nangthan nilo laso pusi abangke nanglitum lapen rat chini. Koso construction si PWD akam, komat construction si PWD akam aklem lake. Nanglitum paper along pu blindly isi percent construction pule nanglitum rat chinipo lake. PWD along ke. Komat construction si keklem ma lake rat chinipo. Lapen neli pu angtum nang lalo ho. Non hala kedamtang chuning me-ok, chuning isi ne CM, Doctor CM Tuliram Ronghang methang Facebook page alongsi laso apot ketok do ho, je aban liabilities do-an aphan clear lapu isi ahut isi Facebook page along chetok do. Nangtum laso apot theklongle, theklongle seme neli purhi dun lapen ongdung atum bang pharo ko-an amonit atum ke atom kachoro atom pusi alam thu lam dokdak tok, tok laplo. Atom kerodung. Amatsi halaso ta neli pulo. Un akam ada tok tame sitame un-e akam ketok nangne. En thupu film le trailer pi ason he. A trailer pi kepalang mesen chot ke heno. Halaso seme neli pulo department, isi department si 100 crores si liabilities dolang, specially PHE along ason. PHE along ason department ke dak ke 100 crores si liabilities dolang pulo tangte nangli suri isi, konelo, pulo. Hajar isi le, hajar isi crore le nangli liabilities atangka abang seme Karbi Anglong ke jutdun-elang. Lasi jongsi unji binong ada nahan nangphan nangliphan choro memelo sita, kalili pulote lake post thap nangne pusi neli pu. Amatsi ansi neli check lo laso kota chi remove to da. Je, kala Karbi Anglong aphan isi birta keme liabilities aban do-an clear lapu pu laso kache post apot, halaso alangli page along chi remove da. Lasi, neli pu kepu angtung lalo, rat aso aphan nangchongthuri ne nangke. Nangli lam dok, nangli lam thu pen, nangli lapu adai phopho pen ke rat aso aphan chongthuri non. Mo pen lapu, mo pen latum la paklanglo laso 400 crores apot konatsi padam ma, lapen kopisi klemji ma laso apot a details mate pachini non, non non.